Kubor nakaslem jong unongsan hima. Menteri Badipek Yakatanat Kakot Kakia Uba AL Hek Ringkat Kajing Sendan Lang U Acting Chief Kahima Nongspong Uba Kentiu Borlang Simli Hakanyu Terek Menta Ubnai Jeleu Arjar Apuwe Ulalek Belajurep Yakanongspong PHC Kabahap Hamau Plang Constituency Is Kasihil District Halin Bakinong Pang COVID-19 Kilaklat Nakne Kaperthai Kadaw Kadai Namar Bakim Pat Ai Ya Ka Inject Tika Kabalabu jeng maru ya kiwai pat kibreu kibasa hakane kathain. Kane ke jula jurep uba AL Hek kalong hadin ba kane ke PHC kalayo palat san pasangut ya kane ke jingpang COVID-19 bat sangut ke blaklat no na kane ke perthai. Bat ki baklain na kane ke jingpang kiladon palat live kandaingot. Haka jukopor uba AL Hek ula jurep namta bat penkha kamrabyang ya kane ke nongspong PHC kum kajaka penkha kanlong bat kiwai ki kamra namta kejidon kam jongkane ke hospital. Hakane kesengi ayo bersenran do doktor embasayo moit ubadai UDMHO ke East Kasihil District u doktor Karbi beripet ya kanong spung PHC rengkat kejidon lang kinong tray kene ke Jaka Sumar. Don po vaccination ya corporate baham ki brio ligim tre bani test bani di high risk Kibare kaya lagi positif kontak high risk test musuh. Tiang yang nak batin yang positif kan haba. Jadi bersong yang berkemi berkepa pada namun ban saja badi pun. Ngarung lah yang positif ini misong baik ayeng baik kamera beli tang hadin diskusi kita aja. Jadi bentit kita baru di bentit. Kita ngiting kamlong. Kita spread pada giveaway pada vaksin. Vaksin. Ada bro? Second dose ada? Ada. Okay, good. Ya no. Kejungan jurip kejungi sini siapa nongspung PHC hadin mengelai yo ya kejing pentip naki nong penyak jaga bos nong de penyak hima. Ba kentiu sim ba assembly berkiwi-kiwi de kiri romba. Sama bala bun bah COVID ru syagani jaga siapa nongspung buat kini jaga Marjan. Dia ngikum ke head department kemudian ngejikit clear nak benda kejikot jengkia jengi pat babun malam. Ngila sim ketika senjam ya banginuan sing di jaga dan udaban ke wangila ban dek kemudian kam dan udaga menyadai kini COVID. Tiadin bah ngilap bah bun bah ki baklat nak ni ga sinong begini ga jaka di bun bagi beri bom tre eu vaksin. Tilada ki tre ini vaksin ke dan up i jingma igi pai bai bun malang. Ti nga ong babun ki dong tre dong health department ru ki baklat ini gisi ki di bom tre eu vaksin. Tingi kerpat igi pai ba nong sinong igi nong nelam sinong bat ki doktor borok gudon nak ni ga jaka berkentu igi pai ba jungi ban ong igi pai ba jungi ba ban ai igi jingada jong ni COVID-19 di tang vaksin borok ko perthai kisim yo vaksin telada wangi ngi kiar ban ngiting macam vaksin tang ke jing ong junu re jungno ya ba pen sengtu bakla yang nga di fi dan ora ke jing ge ke jing jenjar ngi tingi ong iki pai ba borok ba ke sarkar ka ong ke penbor di fi henry terpat di fi namta kejengkot kejengkia kejong pi jong bayang kesem kejong pi dan bunda bayang kesem bat ya barok hinong jong sobah wan sim yo vaksin menyo ai kejeng dah tingiwan ru sini menurut pet ya kejenglan kam jong kadang PhD de kat kum kejeng ekran ber health engineering wing dari dia mede jo ni doktor bersaimat doktor Karbi in charge jong ni ga PhD nila yo banyakran dan bunda kejenglan kam kumno ban kampen enhance dan jadi additional infrastructure ke bagian kam dan kemudian wan ai ya kejing semar ke bakambiang dan kemudian kejing kam jong ki yang ni ke PAC na udah inong sino pada keju oporu ikerpat ya ki pajba jongi bakin kamlong adakar ha kejing ya kenduk brio aga let kawan bat kiri ban bot dan king ya kini ki protokol ke baahi daga health department daga por jaga por kumno bandeng ki mas regular kumno ban site ki kiti daga sabon ban dagi ni ki sanitizer man ke por bara ke jo por ru banom ya kletan Kemudian kita social distancing, nak kebentar, ai ke jingida.
Kini borok kini borok kam nak benda menyada nak uniu coronavirus. World Bank, negara extension, kemudian pun upgrade ikan dia yang ni kajian kam jangan ni ka PC yang ni. Tinggalnya lah, akar dan naru yang ni. Tinggal saya nomor barang dan ni ka kajian jumlah ni COVID. Empat lah masdam, yang ni ki additional infrastructure kepada kam. Nak kemudian pun klan isu yang ka MCH Mother and Child Health. Dan pengklan isu yang ka berat rekam buat penjuru ya ki jenul kam gibi ni kepada ini PPC. Pero babuan hak ini high risk. Nagala apa anu ka yeng ni ka family belayo positive case. Bun bahag ki brio nagani ka stong ni snow bagi tim men islet men fates hingga high risk. Lada tim men fates kemudian pedang tempur susu yang ni kejang Jepang sikit wipat. Segi perlok ke jong pi, segi bahaya ke jong pi, segi snow tahu jong pi. Pipur yang ni kejang Jepang, dah ke bapa test sila dia. Hindi dah bapa test sila dia, fitip bapa yo yang ni kejang Jepang, kelanang gumno ban isolate sila dia, ban le ya ka isolation. Teladang yang le kumta, ni peniap sila dia, ni peniap iki bahaya macam, ni peniap lu ik para matian marpa. Tiga mula ban le kumta. Kemudian ke Jepang ke bapa ong ba kadai Jepang berkelaran. Jadi ke Jepang ke ambil cu ban imlang salang. Kemudian ke Jepang rei kelapa kawan ke Jepang nyisukir tang hitu ipor ke ba kat kum ka protokol ke ba health department. Kemudian ke ngur ke sniu ban ban nomlok cu ban imlang salang ambil cu dong tang lalong yo immune positif lalong stigmatization. Kata ke sniu pola. Ngimdi bendan ngum kata ke jing sngo. Hagi pai ba yongi hagi nong sngo jo ke sngo. Hadu mentah meneh ke report hadu meneh kasi. Ketum kajing yo jing tip jongi kalau baki total ke sangne hanong spung to ki area bade pe to panong spung PSC kilong salsaw kili case life kondai kut nak deng jongki kila recover nang tade iwe idang don civil hospital si phongut ki ki active case ki bale home isolation hadu banta nang tade bat sangut ki ba lakhla Ki nakai ka daw ikhat brio na nakai ka daw. Buksin hi kumba iyo jingte bun sin hi ki bru ki baklat no me nyang jipang hi de ki bom tre hi ki vaksin te don ru na pleng jongki ki badon ki comorbid condition ka bangila long pun ka hypertension nang ta de old age kamet kala long talat bun sin ki baklat hang ne ki 50 years